الله تعالى وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الحجرات: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. ويقول أيضا: من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إذا درجة إيماننا بالله تكمن في التقوى. نسأل الله أن نكون من المتقين جميعا. أولا بادئ ببدء وأن أشكر من ساهم في حضوري لهذا المجلس الكريم وهذه الوجوه الطيبة التي نحبها في الله. وأود أن أشكر السيد إلزام الدين الشريف المقيم رئيس الجمعية الوطنية الإندونيسية للعلماء الدين على ما يبذل من مجهود جبار لإتمام سلفه الصالح الأولياء التسعة، فهو جزاهم الله عنا خيرا. وفعلا أنا سعيد جدا لأن هذه اليوم رأيت أن الأولياء التسعة فعلا لقد وضعوا البصمة ونشروا الإسلام، وهذا المجمع دليل على ما فعلوه، ونسأل الله لهم الرحمة والمغفرة. سأكون يعني أقل خير الكلام ما قل ودل، لأن الكل تعبان وأنا أيضا سأبدأ كلامي هذا يعني دور شرفاء المغاربة في نشر الإسلام بأندونيسيا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Maulana Syarif Ahmad menjelaskan dan membuka seminar ini dengan bersyukur Allah SWT dan membacakan beberapa ayat yang menegaskan bahwasanya Allah telah menciptakan laki-laki dan perempuan dan tujuannya adalah saling bertaaruf. Kemudian juga pentingnya sebuah takwa, karena dengan takwa akan memberikan jalan keluar. Begitu juga beliau sangat senang melihat wajah para hadirin meskipun dalam keadaan capek dan lelah. Kemudian juga beliau mengucapkan rasa terima kasih kepada seluruh penyelenggara panitia, seluruh organisasi yang telah mengundang beliau untuk acara ini, terkhusus semangat dan sahibu ada awan sahibu baik yang telah menyelenggarakan acara dengan semaksimal mungkin. Begitu juga saya tidak akan berbicara panjang lebar karena melihat para hadirin dan kita semua cukup lelah mengikuti acara ini, dan semoga kita selalu diberi rahmat Allah SWT. هاجر العديد من الشرفاء المغاربة خصوصا من الأدارسة والعلويين إلى منطقة جنوب شرق آسيا بما في ذلك أندونيسيا خلال العصور الوسطى والحديثة لأسباب دينية وتجارية وتعليمية. Beliau akan menjelaskan peran penting para syarif yang di Maroko ini, yang salah satu turunannya adalah berada di Indonesia yang telah menyebarkan agama Islam. وصول الهجرة بدأت الهجرة المغربية إلى أندونيسيا بسياق التوسع التجاري والدعوي الإسلامي. كان تجار المغاربة والعلماء المغاربة جزءا من شبكة أوسع من المسلمين الذين سافروا إلى الأقاليم الأندونيسي لنشر الإسلام وتعزيز العلاقات التجارية. Beliau juga menjelaskan bahwasanya beberapa kabilah atau mungkin pendatang dari ulama-ulama Maroko dari keturunan Syarif ini melakukan perjalanan sehingga datang ke Indonesia untuk menyebarkan Islam melalui visi perdagangan mereka di jalur yang mereka tempuh sehingga tiba di Pulau Jawa. دور الشرفاء في نشر الإسلام في أندونيسيا. لعب الشرفاء المغاربة دورا مهما في نشر الإسلام في أندونيسيا. كانوا يحترمون بسبب نسبهم الشريف، مما منحهم مكانة خاصة في المجتمعات المحلية، ساهموا في التعليم الديني وتأسيس المدارس الإسلامية، وكان لهم تأثير كبير في تعزيز المذهب الشافعي والتصوف في المنطقة.
pentingnya kehadiran atau eksistensi dari para ahli bait atau keturunan Rasulullah ini ya, dan di mana mereka tidak diam, mereka bergerak ya, mendirikan sekolah-sekolah ya, mungkin semacam pesantren-pesantren ya, untuk menjadi pusat dakwah ya, dan mereka memberikan kontribusi besar ya, untuk perkembangan dakwah Islam. ترك الشرفاء المغاربة قسمة ثقافية في إندونيسيا حيث ساهموا في إدخال تقاليد دينية وثقافية مغربية تجلى ذلك في الفنون والعمارة والموسيقى الإسلامية بالإضافة إلى الاحتفالات الدينية التي تحمل طابعا مغربيا. Kemudian tidak hanya di bidang dakwah, di bidang yang lain juga kesenian dan beberapa bidang yang bisa mempengaruhi budaya Islam di Indonesia. Keturunan dari Maroko ini ya, juga memiliki pengaruh besar dalam mewarnai yang corak keislaman masyarakat Indonesia. تعد هجرة الشرفاء المغاربة إلى إندونيسيا جزءا من التاريخ الإسلامي المشترك بين شمال إفريقيا وجنوب شرق آسيا. ساهم هؤلاء الشرفاء في تعزيز الروابط الدينية والثقافية بين المنطقتين، ولا يزال تأثيرهم ملموسا في المجتمعات الإندونيسية حتى اليوم. هاجر عدد من الشرفاء المغاربة خصوصا من الأدارسة والعلويين إلى منطقة جنوب آسيا بما في ذلك إندونيسيا خلال العصور الوسطى والحديثة لأسباب دينية وتجارية وتعليمية. هذه الخلاصة. Dari ujung utara, ujung barat dari negeri Maroko hingga ke ujung timur Asia Tenggara ya, terdapat hubungan yang sangat kuat ya, dalam mempengaruhi corak budaya Islam ya, yang di masing-masing negara, dan mereka juga berperan ya, dalam banyak hal, terutama dalam bidang dakwah. هنا أسرد عليكم نموذج شجرة نسب للمولى سنان جيري بدءا من النبي محمد صلى الله عليه وسلم، متبوعا بفاطمة الزهراء وعلي بن أبي طالب، متبوعا من الحسن بن علي، الحسن المثنى، عبد الله الكامل، إدريس الأول مؤسس الدولة الإدريسية في المغرب، إدريس الثاني، سلسلة من الشرفاء الأدارسة في فاس، أحد أحفاده ينتقل إلى الحجاز أو اليمن ثم إلى الهند إلى منطقة جوجارات أو حضرموت، ومن هناك إلى جاوا أي هنا في هذا المكان، ويولد في جاوا أو يستقر هناك سنان جيري أحد أشهر أولياء صندوق. Berikut saya akan membacakan ya, silsilah dari Nabi Muhammad SAW hingga kepada salah satu aulia Tis'ah, yaitu Syekh Syarif Muhammad Nur Yakin atau dikenal dengan sendiri. Yang pertama adalah dari Rasulullah SAW, Muhammad SAW, kemudian Syarif Fatimah, kemudian Syarif Hasan, kemudian Syarif Hasan Al-Muthanna, kemudian Syarif Abdullah Al-Kamil, kemudian Syarif Musa Al-Jun, kemudian Syarif Abdullah Al-Thani, Syarif Musa Al-Thani, Syarif Dawud Amir Makkah, kemudian Syarif Muhammad, Syarif Yahya Az-Zahid, kemudian Syarif Abdullah, kemudian Syarif Abu Salih Musa Zaki Dausan, kemudian Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani, kemudian Syekh Syarif Abdullah Aziz bin Syarif Saleh, Syekh Syarif Abdul Razak, Syekh Syarif Abdul Jabbar, Syekh Syarif Su'ali, Syekh Abdul Qadir, Syekh Syarif Junaid, Syekh Syarif Maulana Ishaq, Syekh Syarif Ya'qub, dan terakhir Syekh Syarif Muhammad Al-Yakin atau dikenal dengan Sunan Giri. كيف وصل النسب من المغرب إلى جاوا إلى هذا المكان؟ بعد سقوط الأندلس هاجر الكثير من العلماء والشرفاء من المغرب شرقا، مر بعضهم عبر الحجاز واليمن ثم استقروا في الهند في جوجارات، ومنها إلى جنوب شرق آسيا بفضل التجارة والدعوة في القرن الثالث عشر والرابع عشر الميلادي. بدأت تتكون شبكات صوفية ودعوية بين الحجاز واليمن والهند وجزر إندونيسيا. استقبل أحفاد آل البيت بترحاب في جاوا وارتبطوا بالسلطنة، وبدأت دعوتهم تؤثر على الإسلام المحلي. Setelah runtuhnya keislaman di Spanyol dan Andalusia terkhusus, maka keturunan dari Adaris Syarif ini mereka tersebar ke berbagai negara. Ada yang lain ya, ke beberapa negara Arab terdekat, misalnya ke Tunisia, kemudian ke Mesir, kemudian ke beberapa negara yang lain ya.
sehingga dari persebaran itu ya persebaran juga turunannya sehingga nyampe ke Pulau Jawa. Salah satunya adalah Syekh Sunan Giri. مختبر إدريس الأول هو الحلقة الجوهرية التي تربط المغرب بنسل آل البيت، فهو حفيد الحسن بن علي واستقر في فاس. كثير من النسابين يرون أن أولياء صنبو ينحدرون من هذا النسل الإدريسي الحسني الشريف. خير ما أقسم بكلامي هي قراءة الفاتحة على روح الأولياء التسعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dari yang tadi ya, beliau mengukuhkan bahwasanya ada hubungan ya, hubungan silsilah nasab yang ada di Jawa yaitu Syekh Sunan Giri atau Syekh Muhammad Al-Yakin ini dengan silsilah nasab yang ada di Maroko dan kerajaan Maroko. Dan begitu ya, saya akhiri ya, semoga ya, kita selalu diberikan rahmat dan ya inayah dari Allah SWT, dan tidak lupa kita mengirim al-fatihah pada seluruh aulia itu sah. Saya Alhamdulillahirabbil Fatihah. Baik, Bapak Ibu sekalian, para kiai, para